Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит. 8 миллион мааҭ рыхә амашьынақәа Аԥсны ҳамҭас иаҭоуп. Аҟара ҩба ацхыраара ҟаҵахоит иаарласны. Аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа рдырра аизырҳара ҳасабала акурсқәа еиҿкаауп. Аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рхатәы бызшәа иаармарианы дырҵара алзыршо апроект алагалоуп ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иԥсшьара мшқәа хыркәшаны иусура дазыгьежьит. Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгареи аҟәшақәа реиҳабацәеи алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Аусҭгылаҩ Рубен Татулиан Аԥсны ҳамҭас иеиҭеит хә-Нивак. Урҭ 1 600 000 мааҭ иаԥсоуп. Амашьына ҿыцқәа рыдкылара иазкыз аусмҩаԥгатә далахәын аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Атранспорт ҿыц еихшоуп, аусуразы ирыҭоуп Очамчыратәи ашкол-интернати Амжьықәхеи Аракьыҽи рқыҭақәа, Аԥсны ақьырсиантә динхаҵара, иара убас аерманцәа реилазаара. Иаарласны даҽа ф-Нивак, иара убас ашкол хәыҷқәа рзы х-автобуск ҳаураны ҳаҟоуп, иҳәеит аерманцәа реилазаара ахантәаҩы Галуст Трапизаниан. Иазгәаҭатәуп, Рубен Татулиан уажәаԥхьагьы ацхыраара лас амашьынеи ашкол хәыҷқәа рзы ҩ-автобуски Аԥсны ҳамҭас ишаиҭахьаз. Аԥсны аҳәынҭқарра административтә дгьыл ҵакырала ашашьа, абас ахьӡуп ааигәа акьыԥхь збаз ашәҟәы. Уи аҭыжьра алыршоуп аҳәынҭқарра астатистикатә еилакы аԥшьгарала. Ари аҭыжьымҭа еиднакылоит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи ақыҭақәеи рыдгьыл ҵакырақәа, рыхьӡқәа, рҳәаақәа. Аусбарҭатә шәҟәы хархәарас иамоу ҳаилыркаауеит Фатима Гергиаԥҳа. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Дгьыл ҵакыра ашашьа ҳәа зыхьӡу ашәҟәы. Административтә дгьыл ҵакыра ашашьа ҳәа зыхьӡу ашәҟәы шықәсык инарзынаԥшуа аус адырулон. Уаанӡагьы аиԥш зеиԥшыз ашәҟәы акьыԥхь абахьан, аха иагыз маҷмызт. Ари ашәҟәы шьақәгылоуп ҩ-бызшәак рыла: аԥсшәеи аурысшәеи. Ақыҭақәеи ақалақьқәеи ирыҭоуп ахҵарақәа. Уаанӡа ус еиԥш еиҿкаамызт. Ари ахҵарқәа рымаӡамызт усҟан. Уажәтәи аизгаҿы абри атопонимики адгьылқәа рҳәаақәа ирҭакны, дара ақалақьқәа, ақыҭақәа, ақыҭа хаҿра змоу аҳаблақәа, зҳәаз еиԥш, убырҭ рыхьӡқәа зегьы еиқәыршәаны, урысшәала, ԥсышәала, иара разделқәагьы ыҟоуп, алфавит ҳасабла ишьҭаргылангьы изҵанакуа араионқәа рбаны, заҟа ԥшьыркца иаҵанакуа ҳәа, адгьыл ҵакырақәагьы рырбаны убыс еиҿкааны иҟаҵоуп. Кама Гогиаԥҳа илҳәоит, ари ашәҟәы шыцхыраагӡа дуу ақыҭа хадацәеи атәылауаҩра ашәҟәқәа еиқәзыршәо аусбарҭақәеи рзы. Ахархәара зегьы иарҭароуп, избанзар ари ҳаԥсҭазаараҿы, ҳусураҿы абри иара рыхьӡқәа, атопонимқәа рыхьӡқәагьы иашаӡамкәа инарбоуп ақьаадқәа рҿы. Иаҳҳәап, адокумент ылырҩаауеит, иара атәыла шәҟәы ҳәа изышьҭоу апаспорт аҿгьы зны-зынла аҭыԥқәа иашаӡамкәа иануп. Уажәы аҭыԥқәа ԥсышәалагьы ҳаҩуеит, урысшәалагьы ҳаҩуеит. Зны-зынла абри аурысшәахь ирҩуа аҭыԥи ԥсышәала ишаҳәо, урысшәала ишахәҭоу, ишыҩтәу ианеиқәымшәо ауп. Абри цхыраагӡатәны иҭҳажьит. Акадастри адгьыл ахархәареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Адамыр Аҳәба иҳәеит, ашәҟәы анеиқәдыршәоз ирымаз адыррақәа зегьы еизганы ишрырҭаз, дара есыҽны аусура ишаҿу, насгьы есааира иҿыцу акы ацлар шалшо. Иара иазгәеиҭеит, Галеи Тҟәарчали рраионқәа рыдгьыл ҵакырақәа рҿы аилагарақәа шыҟаз, урҭ рҽеины ашәҟәы ишҭагалаз. Нас Аԥсны дгьылҵакырас иамоуп 8667 километр ԥшьыркца. Убри бжь-раионк рыла ишоуп. Ақалақь еиԥшу азеиԥшынхарҭақәа ԥшьба ыҟоуп. Ақыҭақәа 110, ақыҭа администрациақәа 110 ыҟоуп. Ус аҳаблақәа 503. Убырҭ, нас, рграницақәа атерриториала иахьынӡауаз ала иҳариашеит, ииашаны иҟаҳҵеит. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы ҳауа Тҟәарчал араиони Гал араиони адгьыл аҩшарақәа аан, убырҭ зегьы уа иарбоуп, ирҿыцуп. Адамыр Аҳәба иҳәеит, уаанӡатәи ахсаалақәа рҿы административтә ԥшаарақәа ииашаны ишарбамыз, уи адагьы аҳәаақәа ахҳәаа шырзыҟаҵамыз. Ҳара акадастр аҿы ҳхы иаҳархәоит абри Бытиа рыла адгьылқәа аҩшарақәа, ақыҭа цыԥхьаӡа абри Аԥсны иахьаҵанакуа зегьы убарҭ рыла аиаша иазааигәаны иҟаҵоуп ҳәа уажәтәи аамҭазы ҳәа сгәы иаанагоит. Ирыхсаала, уажәтәи абра нас астатистика азыҳәан ираҳҭаз ахсаалагьы ҳауп ирызҭаз. Уи аԥсахра хәыҷқәа нас уи иаланагалалоит, иҵегьы арҽеирақәа, аҿыцрақәа ҟалоит, аха, ну, даара аиаша иазааигәоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы аибашьра ҟалаанӡа ақырҭцәа ирыԥсахыз аԥсуа топонимқәа риашаразы, ақыҭақәеи аҳаблақәеи рҭоурыхтә хьыӡқәа рзырхынҳәразы аҵарауаа имаҷымкәа аусура шымҩаԥыргаз. Академик Валери Кәарҷиа иҳәоит, ҳқыҭақәа зегьы дара рхатәы ҭоурыхтә хьыӡқәа шрымоу, анхацәа ус ирҭаххеит ҳәа аԥсахра азин шыҟам атәы. Ажәытә хьыӡқәа анышьхаургыло, аҭоурых иактәны иаалало, архив аҿы ишыҟоу абри шьақәырӷәӷәазароуп. Изхысҳәаауа, иаҳҳәап, аҿырԥштә згоит, абра Цхинҵҟар ҳәа ажәытә аахыс иашьҭоуп, ажәытә ахьӡми, нас, 200 шықәса, уажәы қырҭшәала иҟоу ахьӡқәа рыҵкыс, зегьы рыҵкыс абри иаҳа еиҳабуп. Аха Кәачара ақыҭа иазбжоуп иара. Инал-иԥа, Бӷажәба, ацҳаражәҳәаҩцәа дуқәа даара иашьҭалахьан абри ахьӡ, ажәытә ахьӡ рзымԥшааит, Цхинҵҟар иахьӡҵәҟьаз ԥсышәала. Аха аҵыхәтәаны абри ҳанаҟәымҵ, аныҟәара ҳанаҟәымҵ, ну, еилкаахеит ажәытә иахьӡҵәҟьаз. Чабырхәа ҳәа, уи агырцәа роуп, уигьы убра инхоз Геикәуаа рҟынтә иоуп иахьҳаҳаз, иахьсаҳаз, нас иара аҭоурыхла ианеиҿаҳарԥш иара акәхеит. Изхысҳәо, ари ақыҭаҿы ирдыруеит, абрахь ҭаапкын, ари аҵарауаа ныҟәозо ианырмоу, нас чеиџьыка рзыҟаҵан иахьтәаз, иҟаҳҵар иҳазымԥшааит, егьит ҳәа ргәы иалан, иахьа еибырҳәоит, ԥҳәыс быргк, уара акы ашәхьӡ сымҵы лҳәеит, Лашькьындар ахьӡ уца лҳәеит. Нас дыхәмарны иаалҳәеит. Абри аашьҭырхын, иахьа уажәраанӡа Беқыҭа Лашькьындар ауп иахьӡу рҳәеит. Ҳара официалла апарламент ишьақәырӷәӷәаны иамоуп. Егьа ахьӡ ҳҵара анырмоу, Кәачара акәымзи изыз, Кәачара ахьӡ ҳҵеит. Кәачара аԥсуа хьӡуп. Иҭыҵыз ашәҟәы аҳәынҭқарра административтә дгьылҵакырала «Ашашьа» ҳәа захьӡу ақыҭақәеи аҳаблақәеи рыхьӡқәа еилыкка ԥсышәалагьы урысшәалагьы иануп. Уи даара акраҵанакуеит, иҳәеит Кәарҷиа. Иахьазы ари ашәҟәы хаҭәаауп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха аԥхьаҟа иҵегьы алагалатәхар усҟан аиҭаҭыжьра ақәшәоит. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 6 инаркны 12 мш аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа рдырра еиздырҳалоит. Акурсқәа еиҿкаауп аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентри еиқәшаҳаҭны. Алекциақәа раартра иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳара иазку акурсқәа ирылагеит ашьақәыргыларатә сессиала. Уи иалахәуп Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа, Очамчыра, Тҟәарчал, Гәылрыԥшь рраионқәа арҵаҩцәа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ирыҵанакуа ашколқәеи алицеи-интернатқәеи, иара убас Аҟәатәи актәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рҟынтәи арҵаҩцәа. Алекциақәа мҩаԥыргоит апедагогикатә факультет апрофессорцәеи арҵаҩцәеи реилазаара. Насгьы ааԥхьара рымоуп ҳара ҳарҵаҩцәа, урҭ имҩаԥыргоит аҟаза икласс ҳәа изышьҭоу аԥышәа аимадаразыноуп урҭ ҳара ааԥхьара зраҳҭаз. Аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа рдырра аизырҳара акурсқәа мҩаԥыслоит алекциақәеи аиҿцәажәарақәеи атренингқәеи рформала. Убас акурсқәа актәи амш азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Алықьса Касланӡиа аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәқәа иацы, иахьа, уаҵәы атемала алекциа дырзаԥхьеит. Ишдыру еиԥш, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аартын 1932 шықәсазы, аха 1953, 54-тәи аҵара шықәса аҟынӡа изаҟаразаалак аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа рзы идзырҵо аӡә дамааӡеит абри аинститут. Избан акәзар, уи хықәкыс иаман ԥшьшьала, хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿала аҵаратә процесс ақырҭуа бызшәахьы аиагара. 1953, 54-тәи ашықәсқәа рзын инаркны азин ҳауит алагарҭатә классқәа ирызку аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара. Абри даара аџьабаа ду адырбалеит ҳҵарауаа дуқәа ҩыџьа, Шьынқәба Баграт Уасил-иԥа, Бӷажәба Хәыхәыт Соломон-иԥа. Ирыгыз урҭ арҵага шәҟәқәа, алагарҭатә классқәа ирызку абызшәатә курс зҿу. Уа аԥҟарақәа рымацара ракәын иҟаз, абри аус адулара шуадаҩын ахәыҷқәа. Ирма Кәакәасқьыр-ԥҳа ас еиԥш акурсқәа изныкымкәа дрылахәын. Лара 20 шықәса рыҩныҵҟа Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны арҵаҩыс аус луеит. Иахәҭаны иагьылыԥхьаӡоит арҵаҩы иквалификациа аизырҳара ихымԥадатәины. Алексеи Махаз-иԥа илекциа ҳазыӡырҩит абыржәы. Ҳара алагарҭатә классқәа рҿы аус зуа арҵаҩцәа иаҳҭаху ус хкуп, ҳазлацәажәо арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара, уажәы ҳазлацәажәоз аҭоурых акәын, урҭ реиқәыршәара, иану апрограмма, насгьы ахәыҷы изнагашьа аметодқәа еиҳа ирмарианы, иахьа иҳамоу апроблемақәа зегь раԥхьа иргыланы сара сызхәаԥшуа, ахәыҷқәа иааиуа алагарҭатә классқәа рҿы абызшәа зцәыцәгьоу, ҳәашьа, абызшәа зцәыцәгьоу ахәыҷқәа, иаҳҳәап, арҵага шәҟәы иаҳзану апрограмма ирмарианы ахәыҷы иҟынӡа анагара. Нас арҵага шәҟәқәа рҭоурых даналацәажәа Алексеи Махаз-иԥа, сара сгәы иаанагоит, абыржәы ушьҭан иааиуа алекциақәа рҿы ҳрылацәажәоит, ашәҟәқәа, арҵага шәҟәқәа ирыгу. Ҳәарада, нас, ҿыц иҭрыжьыз ашәҟәқәа ҳамоуп, урҭ аус рыдаҳулоит. Ҩымчыбжь рыҩныҵҟа ҳаԥхьа ишьҭоу аусхкқәа шырацәоу ҳарҳәеит иахьа, ҳазлацәажәараны иҟоу. Даара гәаҳәарыла иҳадаҳкылеит, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, зегь раԥхьаӡа еиҿызкааз. Акурсқәа актәи аетап ашьақәыргыларатә сессиа анхыркәшахалак ашьҭахь аусура иацҵахоит латәарадатәи аформала. Убри алагьы ашьақәыргыларатә сессиа иахысыз рзы ихымԥадатәны иҟоуп аихшьаалатә усумҭа аҩреи ахьчареи. Ирыҩран иҟоу досу рмаҭәарқәа ирыҵаркуа апроблематә темақәа рыла ирыдгалахоит. Русумҭақәа аларҵароуп цәыббрамза 20-нӡа. Аамҭа раҳҭоит акурс иалахәу арҵаҩцәа, ирҩыроуп арефератқәа. Арефератқәа зыхьчаз акурсқәа ирхысыз, урҭ ирыҭахоит аршаҳаҭ. Арҭ акурсқәа ҵакыс ирымоузеи? Арҵаҩы ипрофессионалтә компетенциа аизырҳара. Иара имаҭәарқәа рзыҳәан иҵегьы аметодика аизырҳара. Абриоуп ҳара ҵакыс иҳамоу арҭ акурсқәа. Ҩымчыбжь акурсқәа цонаҵы апедагогикатә факультет апрофессорцәеи арҵаҩцәа реилазаареи аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа рзы иаԥхьалоит еиуеиԥшым атемақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҵаҩцәа абызшәатә материал рызнагашьа аметодика, алитературатә ԥхьара, аҳәынҭқарратәи аҭаацәаратәи ашколқәа рҷыдарақәа уҳәа. Ашьақәыргыларатә сессиа хыркәшахоит рашәарамза 17 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵарадырра иазку даҽа темакгьы. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд еиқәнаршәеит ахәыҷқәа ирмарианы аԥсшәа дырҵаразы апроект ҿыц. Уи ԥышәарак аҳасабала ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи ирылагалоуп. Апроект ҿыц аҵаки ахықәки ҭылҵаауан ҳкорреспондент Адица Саӷариаԥҳа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд еиқәнаршәаз апрограмма ахәыҷқәа иахьынӡарыдыркылаз азы ргәаанагарақәа рҳәеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Аԥсшәа ззымдыруа хышықәса инаркны хәышықәса зхыҵуа ахәыҷқәа рзы еиқәыршәу аҵаратә методика уи иахьаз аус ахьынӡауа дазааҭгылеит ахәыҷбаҳча аҟармаҵыс ааӡаҩ Мзиа Џьелиаԥҳа. Иахьа уажәраанӡа ари аметодика аус адаҳулоит ҳхәыҷбаҳчаҿы аиҵбыратәи агәыԥқәа ҩ-гәыԥк. Сиала агәыԥ аҟны исымоуп хышықәса зхыҵны иааиз ахәыҷқәа 20-ҩык. Урҭ рахьынтәи аҷҷаҳәа збызшәа дырны ихәыцны ицәажәоз исымаз ҩыџьа ракәын. Даҽа ҩыџьа абызшәа еилыркаауан, аха ацәажәара рцәыцәгьан. Насгьы иазгәасҭарц сҭахуп, убарҭ ҩыџьа ицәажәоз ахәыҷқәа рахьынтәи, убарҭгьы абри ҳашьцәа Ҭырқәтәылантәи иааз рхәыҷқәа ракәын аҷҷаҳәа ицәажәоз. Ҳара ҳҟынтәи, нас, урҭгьы ҳара иаҳтәуп, аха ҳара ҳхәыҷқәа, Аԥснытәи ахәыҷқәа, аӡәы иакәын абызшәа еилкааны изҳәоз. Ҳара аџьабаа даҳбалоит ҳгәыԥ аҟны мчыбжьык ахь хәынтә, сааҭк-сааҭк азыҟаҵара мҩаԥаҳгоит, ахәыҷқәа иргәаԥханы ирыдыркылеит. Нас ара ишыжәдыруа еиԥш иалагалоуп ажәабжь хәыҷқәа роума, ахәмаррақәа роума, асахьаҭыхра уа иалагалоуп, ақәырҷабра уа иалагалоуп, акәаҳара, иара убасгьы нас уаанӡатәигьы ҳара нас ҳзықәныҟәоз аметодика ҳаман, аус ҳуеижьҭеи маҷк ҵуеит, уахьгьы сианагалоит, уигьы нацысҵалоит, уи схы иасырхәоит, уи цхыраагӡаны исымоуп сара, аха сгәы иаанагоит, алҵшәа амоуп ҳәа абри аметодика. Абызшәа арҵара мҩаԥысуеит ҳаамҭазтәи аметодика ҿыцқәа ирықәшәо апрограммала. «Аԥсшәа бзиа збоит сара» захьӡу арҵаратә программа шьақәгылоуп абызшәа арҵаразы иҟаҵоу аҩаӡарақәа рыла еихшаны. Ҳбаҳча «Еҵәаџьааи аҟармаҵыси» рҿы иалагалоуп аиҵбыратә гәыԥқәа рҿы. Март аахыс аусура иаҿуп ҳааӡаҩцәа, алыҵшәагьы цәгьам ҳәа зысыԥхьаӡар сылшоит. Избан акәзар, ахәыҷқәа, абызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа ахәыҷбаҳчахь иаанаго, абарҭ абри ацхыраара ду ҟанаҵоит ҳәа абасала изысыԥхьаӡоит специалистк иаҳасабала сара. Аҟәа ақалақь иаҵанакуеит 13 хәыҷбаҳча. Аиҵбыратә гәыԥқәа ҩ-хәыҷбаҳчак рҟны иалагалоуп Леуан Меқаа анапхгара зиҭо Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд еиқәнаршәаз аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа ирмариан дырҵаразы апроект ҿыц. Ҳаԥсуа школқәа рҿы акәымкәа, нас абызшәа аԥсуа школ, аурыс школқәа рҿы аԥсшәа ахьырҵо, абри ашәҟәқәа рыла ҵара ҟалар, иаҳа еиӷьуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Абаҳчақәа рҿы зехьынџьара иалагалатәуп ҳәа абас азысыԥхьаӡоит. Иара убасгьы аҵараусбарҭа аспециалист хада Аза Кәарҷиаԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит аԥсуа школқәа рнаҩсгьы абызшәа ахьырҵо аурыс школқәеи ахәыҷбаҳчақәеи зегь рыҟны ари аметодика ҿыц алагалара шхымԥадатәиу атәы. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд аҟны ԥшьышықәса инеиԥынкыланы иаҳуан аус, убри аусура иалагӡаны, ԥшьышықәсатәи ҳусура иалагӡаны еиқәҳаршәеит хы-шәҟәык, иахьӡуп иара «Аԥсшәа бзиа збоит сара», актәи аҩаӡара, аҩбатәи аҩаӡара, ахԥатәи аҩаӡара. Убырҭ ашәҟәқәа еиқәыршәоуп аԥсуа бызшәа зынӡа иззымдыруа ахәыҷқәа рзыҳәаны. Қәрала 3-6 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа рзы. Аха ҳара убыс иҟаҳҵеит ԥышәарак аҳасабала убарҭ ашәҟәқәа еиуеиԥшым ахәыҷбаҳчақәа, аҳәынҭқарратә хәыҷбаҳчақәа, хаҭалатәи ахәыҷбаҳчақәа рыҟны, ашколқәа рыҟны, еиуеиԥшым, иаҳҳәап, ахәыҷтәы центрқәа рыҟны апробациа иахҳажьит. Шықәсык ҵуеит убри аус адырулоижьҭеи ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи аџьабаа адырбалеит даараӡа, иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит. Убырҭ, нас, ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи иаҳа ирбарҭоуп апрограмма аус шауа, ахәыҷқәа иахьынӡарыдыркыло, иарбану ирцәыцәгьоу, иарбану ирцәымариацәоу, убырҭқәа зегьы аԥышәа аимадара азыҳәаноуп араҟа иахьаҳзеизаз. Хышықәса аус адырулон ирмариан ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы аметодика ҿыц. Шықәсык аԥхьа Аԥсны араионқәа рҿы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи азыҟаҵаратә классқәеи рҟны еиуеиԥшым аформақәа рыла апроект аларҵәара ҳалагеит ҳәа азгәеиҭеит аԥсуа бызшәа арҿиаразы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд адиректор Леуан Меқаа. Иаҳбоит иара раԥхьа иргыланы аус шауа, аалыҵ ааҳбоит, убри аҟынтә иахьагьы арҵаҩцәа гәаартыла ҳаицәажәеит, дара иаҳа еиӷьыртәырц ирҭаху ҳарҳәеит, убри аҟынтә аус аауеит уи аганахьала. Иазгәаҭатәуп Гал егьырҭ араионқәа ишреиԥшым, раԥхьаӡа иргылан рыцҳара дуны иҟоу араҟа ахәыҷқәа аԥсшәа ахьраҳауа ашколи ахәыҷбаҳчеи мацара рҿоуп ҳәа азгәеиҭеит 22 шықәса инеиԥынкылан ари ашкол аҿы аԥсуа бызшәа арҵаҩы, насгьы Галтәи аҩбатәи абжьаратә ашкол адиректор Ахра Кәакәасқьыр. Facebook аҟны избеит абри Леуан Меқаа анапхгара зиҭо афонд ишаԥнаҵаз абас еиԥш иҟоу аметодика аԥсуа бызшәа арҵара азыҳәан. Сара хымԥада сымхәыцӡакәа сыҽрымаздан, абас агәазыҳәара аасырԥшит абри аметодика Гал араион аҟныгьы ҳашколқәа рҟны иҟазарц азыҳәан. Дара ирҳәеит, ҳара абри абыржәы проект азгәаҭара ҳасабла, пилотный проектуп рҳәеит, аусушьа, аметодика зеиԥшроу агәаҳҭара ҳҭахуп рҳәан, ҳаргьы нас убри ҳхала ҳархәар бзиан сҳәан, даргьы мап мкӡакәа иақәшаҳаҭхеит. Дара ахәыҷқәагьы нас шәаҳәарыла, ҭыхрала, еиуеиԥшым лабҿаба ҭхархәагақәа рхархәарала рурок мҩаԥысуеит аҟынтәи имааԥсаӡакәа ишыхәмар-хәмаруа абызшәа рҵоит, дара ахәыҷқәагьы гәахәарыла рыдыркылоит. Аԥсуа бызшәа дырҵаразы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд анапхгаҩы Леуан Меқаа иҳәеит, еиқәыршәо аметодика ҿыц анаҩсгьы еиуеиԥшым аформақәа рыла еиқәыршәахо арҵагатә методикақәа аус рыдулара хшыҩзышьҭра шаҭаху. Адица Саӷариаԥҳа, Џьамбул Чхьапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, арашәарамза 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 15-20, ҽынла 21-26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.